Así suena la granja. Los animales de la granja se despiertan al salir el sol. ¿Quién anuncia el nuevo día? Los pájaros cantan y la vaca enseña a mugir a su ternerito. Este cerdito se revuelca en el lodo y da gruñiditos de felicidad. El granjero va montado en el tractor, que hace un ruido tremendo. Las gallinas cacarean y buscan lombrices por el corral. Los pollitos pían alegres mientras juegan bajo el sol del mediodía. Los patos del estanque nadan y graznan contentos. La yegua relincha de camino al establo. Pronto anochecerá y todos se irán a dormir.